ဘိတ်နေသောလက်များ ပွင့်ကြကုန်သည်ဖြစ်၍၊ စီးပွားလာဘ်လာဘများ တနေ့တခြား တိုးတက်ကြီးပွားနိုင်ကြပါစေခြင်းအကျိုးငှာ ငွေဆင့်ခေါ် ကံပွင့်လက်ပွင့် ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ ပိုက်ဆံတစ်ရွက်ကို လက်မှာကိုင်၍၊ ဤငွေဆင့်ခေါ် ကံပွင့်လက်ပွင့် ဂါထာတော်ကြီးကို နေ့စဉ်ကိုးခေါက် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါက ပိတ်နေသောလက်များပွင့်၍၊ ကြံစည်လုပ်ဆောင်သမျှသော အလုပ်အကိုင် အရောင်းအဝယ်များ အဆင်ပြေကာ စီးပွားတိုးတက်၍ကြီးပွားချမ်းသာစေနိုင်ပါတယ်။ Buddhaṃ siriyaṃ, buddhaṃ sukhaṃ, buddhaṃ lābhaṃ, buddhaṃ dhanaṃ. Dhammaṃ siriyaṃ, dhammaṃ sukhaṃ, dhammaṃ lābhaṃ, dhammaṃ dhanaṃ. Saṅghaṃ siriyaṃ, saṅghaṃ sukhaṃ, saṅghaṃ lābhaṃ, saṅghaṃ dhanaṃ. Diṭṭhi siriyaṃ, diṭṭhi sukhaṃ, diṭṭhi lābhaṃ, diṭṭhi dhanaṃ. Buddhaṃ siriyaṃ, buddhaṃ sukhaṃ, buddhaṃ lābhaṃ, buddhaṃ dhanaṃ. Dhammaṃ siriyaṃ, dhammaṃ sukhaṃ, dhammaṃ lābhaṃ, dhammaṃ dhanaṃ. Saṅghaṃ siriyaṃ, saṅghaṃ sukhaṃ, saṅghaṃ lābhaṃ, saṅghaṃ dhanaṃ. Diṭṭhi siriyaṃ, diṭṭhi sukhaṃ, diṭṭhi lābhaṃ, diṭṭhi dhanaṃ. Buddhaṃ siriyaṃ, buddhaṃ sukhaṃ, buddhaṃ lābhaṃ, buddhaṃ dhanaṃ. Dhammaṃ siriyaṃ, dhammaṃ sukhaṃ, dhammaṃ lābhaṃ, dhammaṃ dhanaṃ. Saṅghaṃ siriyaṃ, saṅghaṃ sukhaṃ, saṅghaṃ lābhaṃ, saṅghaṃ dhanaṃ. Diṭṭhi siriyaṃ, diṭṭhi sukhaṃ, diṭṭhi lābhaṃ, diṭṭhi dhanaṃ. Buddhaṃ siriyaṃ, buddhaṃ sukhaṃ, buddhaṃ lābhaṃ, buddhaṃ dhanaṃ. Dhammaṃ siriyaṃ, dhammaṃ sukhaṃ, dhammaṃ lābhaṃ, dhammaṃ dhanaṃ. Saṅghaṃ siriyaṃ, Saṅghaṃ dukhaṃ, saṅghaṃ lābhaṃ, saṅghaṃ dhanaṃ, ditthi seyyaṃ, ditthi sukhaṃ, ditthi lābhaṃ, ditthi dhanaṃ, buddhaṃ seyyaṃ, buddhaṃ sukhaṃ, buddhaṃ lābhaṃ, buddhaṃ dhanaṃ, dhammaṃ seyyaṃ, dhammaṃ sukhaṃ, dhammaṃ lābhaṃ, dhammaṃ dhanaṃ, saṅghaṃ seyyaṃ, saṅghaṃ sukhaṃ, saṅghaṃ lābhaṃ, saṅghaṃ dhanaṃ, ditthi seyyaṃ, ditthi sukhaṃ, ditthi lābhaṃ, ditthi dhanaṃ, buddhaṃ seyyaṃ, buddhaṃ sukhaṃ, buddhaṃ lābhaṃ, buddhaṃ dhanaṃ, dhammaṃ seyyaṃ, dhammaṃ sukhaṃ, dhammaṃ lābhaṃ, dhammaṃ dhanaṃ, saṅghaṃ seyyaṃ, saṅghaṃ sukhaṃ, saṅghaṃ lābhaṃ, saṅghaṃ dhanaṃ, ditthi seyyaṃ, ditthi sukhaṃ, ditthi lābhaṃ, ditthi dhanaṃ, buddhaṃ seyyaṃ, buddhaṃ sukhaṃ, buddhaṃ lābhaṃ, buddhaṃ dhanaṃ, dhammaṃ seyyaṃ, dhammaṃ sukhaṃ, dhammaṃ lābhaṃ, dhammaṃ dhanaṃ, saṅghaṃ seyyaṃ, saṅghaṃ sukhaṃ, saṅghaṃ lābhaṃ, saṅghaṃ dhanaṃ, ditthi seyyaṃ, ditthi sukhaṃ, ditthi lābhaṃ, ditthi dhanaṃ, buddhaṃ seyyaṃ, buddhaṃ sukhaṃ, buddhaṃ lābhaṃ, buddhaṃ dhanaṃ, dhammaṃ seyyaṃ, dhammaṃ sukhaṃ, dhammaṃ lābhaṃ, dhammaṃ dhanaṃ, saṅghaṃ seyyaṃ, saṅghaṃ sukhaṃ, saṅghaṃ lābhaṃ, saṅghaṃ dhanaṃ, ditthi seyyaṃ, ditthi sukhaṃ, ditthi lābhaṃ, ditthi dhanaṃ, buddhaṃ seyyaṃ, Buddhaṃ dukkhaṃ, buddhaṃ lābhaṃ, buddhaṃ dhanaṃ, dhammaṃ seyyaṃ, dhammaṃ dukkhaṃ, dhammaṃ lābhaṃ, dhammaṃ dhanaṃ, saṅghaṃ seyyaṃ, saṅghaṃ dukkhaṃ, saṅghaṃ lābhaṃ, saṅghaṃ dhanaṃ, diṭṭhi seyyaṃ, diṭṭhi dukkhaṃ, diṭṭhi lābhaṃ, diṭṭhi dhanaṃ. စီးပွားဓာတ်ငွေဝန်ကြမ်းပြီး လက်ရှိကြုံတွေ့နေရတဲ့ ငွေရေးကြေးရေးအခက်အခဲများကို ပြေလ